C'est marrant tout ça. Tu crois que ça va monter là? Ah bon. Oh, je crois pas. Hein. Pilote à l'intérieur. Ah, c'est Scooby-Doo? Comment il s'appelle déjà? Samy, voilà. Ah, c'est un peu plus chiant ça. Demande-lui sans embourbé. Trop poudreuse la neige. Ouais. Ah, c'est con d'avoir 7 sans servir 2 mois dans l'année. C'est Enfin, clair. 2 jours dans l'année même. Ça dure combien de temps la batterie? Ah bah avec le moteur 4 on a pour 20-25 minutes. Ah ouais. On va pas rester dehors 25 minutes. Hein. Non, je vais geler sinon. Et hop, on arrête peut-être. Hein. C'est juste histoire de dire que je vais mettre sur